Ҫӗнӗ ҫул каҫне ирттерме республикӑри культура керменӗсем, пултарулӑх ҫурчӗсем хатӗр. Ҫакна тӗрӗслеме Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управлени ӗҫченӗсем тӗрӗслев рейчӗсем йӗркеленӗ. Паян вӗсем Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пулчӗҫ. Что купленный, а это перезаряженный. Чи малтанах МЧС ӗҫченӗсем керменти акт залне пӑхса тухрӗҫ. Унта пушар тухни ҫинчен систерекен аппарат, ҫулӑма сӳнтерекен оборудовани, эвакуаци планӗ тата саппас алӑксем уҫӑ пулмалла. Ҫавӑн пекех пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем уяв ирттерме ирӗк панӑ хутсене пӑхса тухрӗҫ. Кунта мероприяти хӑҫан иртнине, миҫе ача килнине, кам яваплӑ пулнине палӑртмалла. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче тӗрӗслекенсем ҫитменлӗхсене тупса палӑртмарӗҫ. Анчах та рейд кунпа ҫеҫ вӗҫленмӗ. Уяв умӗн чӑрӑша мӗнле вырнаҫтарнине килсе пӑхӗҫ. Ун валли ятарлӑ правилӑсем пур-ҫке-ха. Чӑрӑш ан ӳктӗр тесен ӑна ҫирӗп, маччаран пӗр метр лутрарах вырнаҫтармалла. Гирляндӑсем заводра кӑларнисем пулмалла тата вӗсен лампочкисем 25 ваттран иртмелле мар. Керменте бенгали ҫуртисем, хлопушкӑсем усӑ курма юрамасть. Кашни комнатӑсенче это датчиксем лартса пӗтернӗ. И вӗсем мӗнте пулин пулас пулсассӑн, пожар е вӑрӑсам кӗрес пулсассӑн, унтан датчикран килет ҫак пульсан ҫине сразу сигнал. И тытӑнать это лампочкӑсем это ҫунма тытӑнаҫҫӗ и звуковой сигнал. Ача-пӑча культура керменӗнче кунсерен тӗрлӗ мероприяти иртет. Кашни кун кунта халӑх тулли. Ҫавӑнпа та кермен ӗҫченӗсем пушар хӑрушсӑрлӑхӗн хатӗрӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул пирки те манмаҫҫӗ. Уяв ирттерме ирӗк паракан хутсене йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Пожарный гидрантсем, пожарный комплекссем тин уже оборудованы пурте, хӑвӑрах куртӑр ӗнтӗ. Пур ҫӗрте те огнетушительсем это лараҫҫӗ, тӗрӗсленисене уже ҫӗннисем те пур. Пожарный рукавсам, столсам пурте ҫӗнӗ, кӑҫал тоже илсе где-то 10,000 таран пӗтерсе укҫа темелле. Уяв вӑхӑтӗнче керменте пушар хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслекен ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Кашни алӑк патӗнче отдельно темелле тӑрать ҫын руководить туса. Е хам яланах сцена хыҫӗнче самый ответственный вырӑнта тӑрап. Мӗнле калама, пожарный комплекс ҫумӗнче, прямо огнетушитель ҫумӗнчех темелле. И пожарный рукав ҫумӗнче, если мӗнте пулин пулах пулсассӑн, е ӑна начал уҫап та уже применять тӑвап пожарной безопасности хирӗҫ мӗнле каламалла ҫын пек. Республикӑра ҫакнашкал 870 ытла культура керменӗ. Вӗсене декабрӗн 20-мӗшӗччен тӗрӗслесе ӗлкӗрмелле. Паянхи куна пултарулӑх ҫурчӗсен 60 процентне ытла тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Пысӑк ҫитменлӗхсем тупса палӑртман. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Козлов.